Ladies and gentlemen, chilungamo chiyende ngati madzi ndabweranso kuti chilungamo chiyende ngati madzi. Mukudziwa bwino lomwe inoyo kuti timabwera pano kufotokoza chilungamo chokha kuti chiyende ngati madzi. Ndelelonso iyayi chilungamonso chiyende ngati madzi. Iya ndiyankhulane makamaka ndinu azibambo. Azibambo ambiri mmapezeka kuti mmanjoya ndithu zibwezi pamene pachapo komano mukapereka mimba mmapezeka kuti mukukana ndithu unena kuti iyayi mimba imene isiyano chonsecho mukudziwa kuti mimbayo ndiyano. Tiyeni tiganizeni bwinobwino. Mukapereka mimba ija mwakana kuti mimba ija siyano chonsecho pasi pa mtima mukudziwa. Mmamva bwanji mthupimo? Mumaganiza bwanji kumaona kuti mwina mwana uja akuvutika, mwina alibe magazi, akusowa munthu akampatsa magazi. Inuyo mukudziwa kunena kuti mwina magazi anu akhoza kufanana kwambiri ndi mwana uja, kupezeka kuti inuyo mukukana osakapereka magazi. Mwana uja mwina mwatsoka ilo ndi kumwalira. Mumamva bwanji inuyo kumamva kuti mwana uja akusowa chakudya, akukanika kuti mwina apeze chakudya kena kake, pamene inuyo mukunjoya kwa mwina kaya muli ndi kazi wina kaya muli ndi chibwezi china, inuyo mukunjoya. Mumamva bwanji zimene zija mwina mwatsoka ilo mwana uja ndikutisiya. Mumamva bwanji mukaona kunena kuti mwana kusowa zovala anthu kumalozerana kuti mwana ali wakuti ajatu ndi ameneyo. Inuyo mwina ndinu bwana, mwina ndinu MP, mwina ndinu minister, mwina ndinu wankulu pa ntchito ina yakenso. Mutakhala kuti sinu wankulu pa ntchito ina komano muli ndi mwayi opeza ndrama zina zakenso. Mumamva bwanji kumalozerana kunena kuti mwana ameneyo ndi wakuti. Ndikuzeni chinthu chimodzi chimene inuyo mmayiwala ndicho nena kuti mwana amene mimba imene mwapereka kumeneko, mwana amene wabadwa amene kucha is very very close than even akazi anu amene muli nawo, than even mayi aka mwana amene mmagonana nawo. Ameneyu ndi amene amakhala kuti ndi magazi anu yeniyeni. Chifukwa chake mukamenya DNA imakapezeka kubweretsa 99.99999.99% kuti mwana ameneyu ndi wanu ndithu, palibenso kusiyana magazi anu amenewo. Pamene kuti mupange DNA inuyo ndi akazi anu zichitokhala kuti parallel kusilanira nato, mupange DNA ndatu zisilanira nato, komano ameneyu ndi mwana wanu. Andi chinthu china, mwana ameneyu ndionena kuti zinthu zitati zayenda bwino mtsogolomo, kuti mwina waphunzira bwino kaya osakhalanso mwina sophunzira, komano kuti wakula bwino mwana ameneyu, kuti zinthu zakuvutani magazi anu akusowa, mwana ameneyu ndi amene angadzapereke mwina magazi kwa inu. Chifukwa kuti magazi anu ndi mwanayu ofanana ndendende, zilibe ntchito kuti mwanayu ndi wamkazi kapena ndi wamuna kapena ndani. Iyayi zimenezi ndithu ndizofunikira kuziona bwinobwino. Azibambo tiyambepo kuvomereza mwina kanani kunena kuti simufuna munkwatire mkaziyo, komano muonetsetse ndithu kunena kuti iyayi mwanayu mukumuthandiza, mukumpangitsa ndithu zonena kuti zinthuzo zichitike, zimuthandize moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Ndeno iyayi chilungamo chiyende ngati madzi. Muganizire bwinobwino, muone bwinobwino azibambo amene mmakana ana amene mukudziwa pasi pa mtima kuti munagonana makamaka ndi munthuyo ndithu bwinobwino, mmanamizira anandipanga chakuti anandipanga iyayi. Ndeno tiye tiganizeni bwinobwino azibambo ngati chilungamo chiyende ngati madzi. Thank you for watching. Thank you.